أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baa kok kurang samangaik jo inyo? Hah? Lah mangantuak? Lah samo-samo kito ketahui bahwasanyo hukum manjawek salam itu apo? Santriwan, hukum manjawek salam itu apo? Santriwati? Kalau hukum manjawek salam itu wajib, berarti awak wajib manjawek salam. Lah, berarti awak wajib manjawek salam. Tetapi kalau awak malafazkan salam kepada seseorang, itu sunnah. Kalau manjaweknyo itu wajib. Lah, apo itu dalil wajib? Ma yusabu ala fi'lihi wa yu'aqibu ala tarkihi. Diberi pahalo apabilo kito mangarajokannyo, dan diazab atau diikab apabilo kito maninggal. Kalau ndak awak jawek salam tadi, baa jadi? Ha, itu mangkonyo harus bahati-hati awak samo yang wajib tu. Lah, harus bahati-hati samo yang wajib. Baik, alhamdulillahil qahharil jabbar, al-azizil ghaffar, khaliqil jannati wan nar. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadanil Mukhtar wa ala alihi wa sahbihil akhyar, amma ba'd. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am, bal hum adhal. Ulaika humul ghafilun. Sadaqallahul azim. Yang samo-samo kito hormati, Abuya pimpinan Pondok Pesantren Bustanul Yakin. Selanjutnyo yang ambo hormati, para majelis guru, alim ulama, cadiak pandai, basarato labai jo pegawai pemuka masyarakat, pemuda-pemudi, umumnyo kaum muslimin wal muslimat, yang dipaga dek dindiang, yang disongkok dek atok, yang ditanai dek lantai, sagalonyo ambo hormati. Puji syukur kita aturkan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano Allah Subhanahu wa Ta'ala lah maagiah kapado kito bagitu banyaknyo nikmat Allah. Contoh, telah Allah berikan kapado kito nikmat kesehatan, tu mah lah dapek jo dek kito hadir ka surau kini. Kalau ndak diagiah dek Allah nikmat kesehatan, mungkin lah takaluak jo di asrama. Iko berkat sayangnyo Allah kapado awak, dek ka mandanga tausiah di surau, lai diagiah dek Allah sehat. Bia bisa awak ka surau mandanga tausiah, mandanga kaji ka surau. Mako itu basyukurlah awak kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur awak kapado Allah. Ha, ko mah bantuak awak dijadikan dek Allah sabagai manusia. Andaikan dijadikan awak ko jadi binatang, baa lai amuah awak? Lai amuah awak jadi binatang? Indak kan? Lai binatang tu je, kalau bisa inyo mamintak kapado Allah, inyo mintak jadi manusia lah tu binatang tu. Lah, binatang tu, kalau inyo diizinkan dek Allah mintak kapado Allah, inyo mintak lah jadi manusia, karano ndak susah jadi binatang tu. Susah jadi binatang tu. Lah, ado sabuah carito, katiko itu Nabi Nuh, Nabi Nuh alaihissalam, dikaja-kaja dek umaik Nabi Nuh ko. Katiko itu, dek Nabi Nuh ko latiah dikaja-kaja dek umaik, singgahlah Nabi Nuh di sabuah batang, basanda Nabi Nuh di batang tu. Katiko Nabi Nuh basanda di batang tu, tibolah saikua binatang. Antah apolah binatang tu. Ah, ambo sabuik ciri-ciri e, cok takok ah binatang tu. Kakinyo ampek, muncuang ciek, iduang ciek, matonyo ampek. Ah, binatang tu. Lah, ampek mato e, ah, binatang tu. Ampek. Lah, ampek binatang, matonyo ampek. Lah, jadi hewannyo yaitunyo bisa awak sabuik kalbi. Ah, bahaso Arab, kalbi. Lah, katiko zaman Nabi Nuh, ampek mato kalbi tu. Katiko itu, dek Nabi Nuh mancaliak mato ko ampek, tu galak Nabi Nuh, takikiak-kikiak galak Nabi Nuh ko. Dek mancaliak matonyo ampek. Dek lah galak Nabi Nuh ko kan, diizinkan dek Allah kalbi ko mangecek. Ah, kecek kalbi ko, "Oi Nuh, apo nan engkau galakan? Apo nan engkau galakan? Kecek engkau sanang jadi binatang tu. Ah, kecek engkau sanang jadi binatang tu," tu kecek si kalbi ka Nabi Nuh tadi. "Andaikan ambo diizinkan dek Allah mintak suatu permintaan, pasti ambo mintak ambo nyo jadi manusia." Ah, takah tu bana. Lai binatang je nio jadi manusia, masa manusia nio jadi binatang? Lah. Jadi takah tu, katiko lah diagiah nikmat oleh Allah, mako bersyukurlah awak kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apo itu makna syukur? Kan banyak awak yang nyanyian tu, katiko acara-acara baralek ado nyanyi tu. Apo itu makna syukur? Simpang Ampek suko mananti, Padang Tujuah jo Pinaga. Ubek lakek panyakik pai, jan sampai lupo jo tukang kuli. Ndak, ubek lakek panyakik pai, jan sampai lupo jo tukang tawa. Kito nisbahkan kapado manusia, contoh awak kini sakik, pai baubek ka urang, lah diubeknyo di urang, alhamdulillah, cegak awak. Nan bisuak basobok di urang tu, ndak basapo-sapo je lai doh. Ndak ingek doh awak jaso urang tu lai doh. Takah tu pulo awak kapado Allah, diagiah dek Allah badan sehat, rasaki mudah, umua lai panjang, iduik lai sanang, namun ndak nio baribadah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, salawat dan salam tak bosan-bosannyo kito hadiahkan kapado pucuak pimpinan umat Islam sadunia, yakninyo Habibillahil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bil lafzi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Lah, katiko awak basalawat kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mako awak akan ditolong pulo dek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ado sabuah carito, Malaikat Malik lai tahu awak? Malaikat Malik apo nan dijagonyo? Pintu sarugo. Pintu sarugo Malaikat Ridwan. Kalau Malik, pintu surau. Lah, Malaikat Malik nan dijagonyo adalah pintu narako. Katiko itu Malaikat Malik ko mambaok sagarombolan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibaok sagarombolan umat Nabi Muhammad ko manuju kapado narako. Tujuan Malaikat Malik ko ka mamasuakan umaik Nabi Muhammad ko ka dalam narako. Sabalun sampai Malaikat Malik di dalam narako, basoboklah Malaikat Malik jo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katiko itu heranlah Nabi Muhammad, "Oh, Malik, kama engkau bawa umaik ambo ko? Kama engkau antaan umaik ambo ko, Malik?" Ah, itu kecek Nabi Muhammad kapado Malaikat Malik. Katiko itu mangeceklah Malaikat Malik, "Iko umaik engkau yang akan ambo bawa ka dalam narako." "Baa kok engkau bawa ka dalam narako?" "Karano tadi lah ambo timbang, barek doso daripado pahalo. Itu mangkonyo digandamnyo di narako sabanta dulu." Itu Muhammad. Jadi katiko itu, minta izinlah Nabi Muhammad ko sabanta dulu. Nabi Muhammad ko dikalualah dek Nabi Muhammad di dalam saku berbentuk sorban, takah sarupo sorban lah. Disuruah dek Nabi Muhammad ko, "Wahai umatku, pacik sorban ko sabanta." Dipacik dek umaik Nabi Muhammad tu saluruhnyo. Siap itu apo kecek Malaikat Malik? "Iko umaik engkau, ndak doh engkau mambuek cabuah doh, Muhammad. Iko lah jaleh umaik engkau akan ambo masuakkan ka dalam narako, iko lah tujuan engkau ko." Mangko disabuiklah dek Nabi Muhammad, "Wahai Malik, kok iyo barek doso daripado pahalo ai, cubo engkau ulang timbang baliak." Disuruah dek Nabi Muhammad ko ulang timbang liak Malik. Katiko itu jadi dek Malik. Ditimbanglah dek Malik, ditimbang dek Malik umaik Nabi Muhammad ko baliak. Ha, kironyo gadang lah, gadang pahalo daripado doso. Barakaik tolongan Nabi Muhammad tadi, bisa tercegah awak dari masuak narako. Katiko itu, pailah Malaikat Malik ko mangadu kapado Allah, "Wahai Tuhan Allah, ado urang tadi, lah jaleh ambo ka mamasuakan umaik itu kapado narako, dicegah-cegahnyo, wahai Allah. Dicegahnyo ambo mambawa umaik ko tadi ka dalam narako." Kemudian Allah manyampaikan kapado Malik, "Wahai Malik, engkau sabuik yang sabananyo." Katiko itu, pailah Malaikat Malik ka bawah baliak, basobok jo Muhammad. Heran Malaikat Malik ko, "Wahai Muhammad, ma umaik engkau tadi?" kecek Malaikat Malik. Heran Malaikat Malik kan tingga Muhammad sorang se lai. Katiko itu dijawablah Nabi Muhammad, "Umaik ambo lah ambo antaan ka dalam sarugo." Ha, beranglah Malaikat Malik ko. "Wahai Muhammad, engkau pangacau, pangaduah. Lah jaleh tu umaik untuak ambo bawa ka dalam narako, engkau antaannyo ka dalam sarugo." Ha, katiko itu, mangeceklah Nabi Muhammad, "Wahai Malaikat Malik, kok iyo juo engkau nio," mangeceklah Nabi Muhammad kapado Malaikat Malik, "kok iyo juo engkau mamasuakan umaik ambo ka dalam narako, bialah ambo masuak narako," kecek Nabi Muhammad, "dan umaik ambo masuak sarugo. Jadi, kok iyo itu kecek engkau, engkau yang akan ambo bawa ka dalam narako dan umaik engkau ambo antaan ka dalam sarugo." Mangeceklah Malaikat Malik babaliak kapado Allah. Katiko itu, mangeceklah Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Engkau yang pangacau, wahai Malik. Masak kekasih ambo engkau masuakan ka dalam narako? Matilah di narako dek nyo." Jaleh jasad Nabi Muhammad tu haram disentuah narako. Mati, mati api narako, tu lah galak urang kafir lah sanang, eh. Tu sanang urang kafir lah, eh. Narako mati dek Nabi Muhammad. Ha, mako katiko itu, tu lah gadang pahalo awak katiko basalawaik. Sampai-sampai ditolong awak dek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti. Lah, dengan melafazkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Panah pulo sawaktu zaman Nabi Muhammad, Allah nampakkan alam barzah kapado Nabi Muhammad katiko itu. Katiko itu Nabi Muhammad nampak seorang pemuda. Nampak di Nabi Muhammad seorang pemuda yang mano pemuda ko mangasai dicambuk-cambuk dek malaikat. Dicambuk-cambuk pemuda ko dek malaikat, kemudian mendadak baranti malaikat ko mancambuk. Ditanyolah dek pemuda ko, "Lima taqifu min tadrib? Kenapa engkau berhenti memukulku, wahai malaikat?" Dijawablah dek malaikat, "Kaifa tadrib wa huwa aladu istaghfarta?" Bagaimana ambo ka mamukul engkau, sedangkan ado seorang anak engkau yang mengirimkan doa kapado engkau? Takah tu tajam doa anak-anak yang soleh. Mangko, katiko lah takah tu nampak dek awak definisinyo, jaleh dek awak doa, Doa awak tu, doa anak yang soleh tu bisa manolong urang tuo awak bisuak di dalam akhirat. Ha, takah-takah awak mangaji di pesantren ko, kan anak-anak yang soleh ko. Bisuak awak paguno bisuak. Paguno di kampuang di urang, paguno pulo di urang tuo manyalamaik awak bisuak di akhirat. Lah, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah ambo bacokan pado awal mukadimah tadi, "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Ado yang paham artinyo tu? "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Apo kato Allah? "Dan sungguh Aku penuhi neraka Jahannam." Allah panuahan neraka Jahannam tu dari kalangan jin dan manusia. Ha, ingeklah, dari kalangan jin dan manusia. Awak manusia apo indak? Ha, mako barhati-hati awak, bararti ado lo jatah awak bisuak Jahannam tu kalau ndak elok-elok artinyo. Allah penuhkan neraka Jahannam itu dari kalangan jin dan manusia. Baa bana kok Allah masuakkan manusia ko ka dalam Jahannam? Yang partamo, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Ketika lah Allah agiah kapado inyo hati, didatangkan dek Allah hati kapado hamba ko, namun hati tadi indak dipagunokan untuak mangingat atau mamahami ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mako, awak harus pandai-pandai samo hati ko. Di dalam hadis Arba'in menjelaskan, setiap raja memiliki larangan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bentuk larangannyo ialah apa yang telah diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesungguhnya di dalam jasad seorang hamba terdapat segumpal daging, katiko dagiang ko rancak, katiko dagiang ko elok, mako eloklah seluruhnyo. Katiko dagiang ko elok, mako seluruh anggota tubuah awak ko, jasaik awak ko elok. Tapi katiko lah jahek, lah buruak, segumpal daging yang Allah agiah tadi, mako buruaklah seluruhnyo. Apo tu segumpal daging? Yaitunyo hati. Hati ko adalah marajoi batang tubuah awak. Iyo kecek hati, mako iyo pulo kecek awak. Indak kecek hati, mako indak pulo kecek awak. Mangko harus barhati-hati awak samo hati, yo. Apolagi hati awak lah kasek, lah kasa, ndak manangkok ciek lai lo, ndak mau paham dikecek urang, basipakak. Itulah kasek hati tu. Ko contoh, lah jaleh urang caramah di muko ni, mota je. Lah. Lah jaleh urang caramah di muko ni, mota. Ndak paguno hati tu doh. Lah, pagunoan hati awak tu untuak mamahami ayat-ayat Al-Quran. Takah ko kan mamahami-mamahami kaji tu. Apo kaji sampai awak pahami, awak simak. Lah, yang kaduo, "Walahum a'yunun la yubsiruna biha." Allah agiah kapado seorang hamba, yaitunyo pandangan atau mata. Namun, pandangan tadi nyo gunoan untuak yang buruak. Pandangan tadi nyo gunoan untuak yang indak elok. Mato ko apo nan rancak itu dicaliak. Dicaliak di sadolah yang buruak, dicaliak yang rancak, dicaliak. Apolagi kalau lah tagak di tapi labuah tu. Gadang ciek mato inyo surang. Lah. Barhati-hati awak samo pandangan mato awak ko. Nan ma yang patuik awak caliak, nan ma yang indak patuik awak caliak. Kok indak patuik je dicaliak saruih. Patuik je dicaliak saruih. Mako yang dicaliak itu adalah sesuatu kebaikan. Yang rancak-rancak awak caliak. Contohnyo katiko mambaco Quran, awak caliak Al-Quran. Mancaliak urang ceramah, mancaliak urang tausiah. Lah, takah tu awak pagunoan mato awak untuak yang elok-elok. Jan sampai salah pagunoan nikmat yang Allah agiah ko kapado awak. Jan sampai salah pagunoan. Yang katigo, "Walahum azanun la yasma'una biha." Allah berikan kepada seorang hamba, yaitunyo talingo. Allah agiah kapado seorang hamba talingo, namun indak inyo pagunoan talingo tu untuak mandanga yang elok-elok. Didanga sadolah hanyo urang bagunjiang didanga, urang ceramah didanga pulo. Jadi tacampua hak jo batil jadi. Lah, didanga, nak mota tu. Iyo leh. Didanga, disimak elok-elok. Beko nan ambo samehan, ambo sampaian kaji, beko awak tangko, awak sampaian ka urang, nan awak sampaian tu salah. Lah, jan sampai takah tu. Kan banyak lo urang kini manyampaian kaji takah tu. Sok-sok manyampaian kaji, yang disampaian salah. Kalau awak emang ndak tahu, ancak niang, pado sasek urang dek awak. Kalau memang ndak tahu awak, ancak niang, pado urang sasek dek awak. Lanjutan ayatnyo apo? "Ulaika kal an'am." Mereka seperti binatang ternak. Ha, mereka seperti binatang ternak. Katiko lah diagiah ati tu, ha, namun ndak pagunoan untuak memahami kekuasaan-kekuasaan Allah, memahami sesuatu yang diperintahkan Allah yang baik-baik, yang elok-elok. Katiko lah diagiah pandangan, ndak bacaliak pandangan yang elok, hanyo mancaliak pandangan yang buruak. Katiko lah diagiah talingo, ndak dipagunoan untuak mandanga yang elok, dipagunoan untuak mandanga yang buruak. Mako Allah nisbahkan, "Ulaika kal an'am." Mereka seperti binatang ternak, bal hum adal, bahkan lebih dari binatang ternak. Lah, kalau lah labiah daripado binatang ternak, binatang lai, binatang liar, anu. Lah, mereka seperti binatang ternak, bahkan lebih. Itu bagi-bagi orang-orang yang lalai. Ndak nio maingek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam surah Al-A'raf, ayat 96, Allah berfirman, "Walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Sadaqallahul azim. Maksud daripado ayat tadi, jikalau penduduk kampuang tu, penduduk kampuang, contohnyo di kampuang awak, di kampuang awak masing-masing, masih beriman dan bertakwa kepada Allah, masih beriman dan bertakwa kepada Allah, maka Allah akan turunkan keberkahan kepada kampuang tadi. Allah turunkan keberkahan kepada kampuang tadi. Tapi kalau lah ndak beriman seorang yang hidup di dalam suatu kampuang tadi, mako ingek azab Allah. Lah, Allah menurunkan rahmat atau berkah kepada seorang, kepada suatu kampuang, kalau kampuang tu lai beriman dan bertakwa kepada Allah. Di dalam ayat tadi, baa kok Allah mamakai kalimat fataha? Fataha yaftahu, baa kok ndak pakai unzila? Kalau Allah mamakai unzila, berarti turunnyo tu bisa deras, bisa rintik-rintik. Turun. Tetapi Allah pakai kalimat fataha, artinya membuka, sungguh Kami buka, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Contoh wa, takah siang wa, takah atok. Katiko lah awak buka atok wa, ujan lai, masuak ujan saluruhnyo. Takah tu pulo awak, kalau lah diagiah keberkahan kampuang tu dek Allah, mako bumi tu panuah dek berkah saluruhnyo. Kalau kampuang tu lai beriman kapado Allah, di kampuang tu solat Jumaat lai, lai, solat tarawih masih, puaso masih, sumbayang masih, majelis taklim ado, pengajian ado. Tapi kalau ndak ado takah tu lai, berarti ya kampuang lai tu. Surau padialah surau, musajik padialah musajik. Ndak ado paduli samo surau ka musajik lai. Majelis taklim ndak ado, pengajian ndak ado. Ah, tu tando-tando kampuang ndak dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi kito caliakkan kampuang-kampuang ini, alhamdulillah, lai, lai. Kiak mangadokan acara Isra Mi'raj, lai. Nuzul Quran, Maulid Nabi Muhammad, tu kan sebuah keberkahan. Kalau lah beriman lah kepada Allah, lah bertakwa, mako keberkahan tu dipanuahi bumi tu dengan keberkahan. Lah, bumi ko akan dipenuhi oleh keberkahan katiko awak beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, "Walakin kazzabu fa akhadznahum bima yaksibun." Katiko kito lah berdusta kapado Allah, maka Allah akan menyiksa apo yang alah awak karajoan. Akan Allah sikso awak apo yang alah awak karajoan. Karano satiok pekerjaan yang awak karajokan di permukaan bumi, itu diminta pertanggungjawabannyo oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di akhirat nanti. Mako, bahati-hati awak beribadah ini. Mako, harus bahati-hati awak iduik di permukaan bumi. Kalau ndak baibadah awak di permukaan bumi, baa awak di akhirat isuak? Ndak ado ibadah awak di ateh bumi, apo nan awak angkuik di akhirat isuak? Katiko seorang hamba ndak ado mambawa ibadah ka dalam akhirat, maratok mayek ka dalam kubua, mangana untuang jo parasaian. Ndak ado amalan yang kito tanggakkan kapado Allah, mintak babaliak ka dunia nan ko, badan babulu bakaki ampek, jalan marangkak ka dalam rimbo ado. Hah? Ado. Mamintak awak babaliak ka dunia ko, ah. Badan babulu bakaki ampek, jalan marangkak ka dalam rimbo. Takah tu bana awak, kalau ndak ado amalan awak di akhirat nanti. Lah, kan banyak lo urang kini, nio cadiak baraja malai, nio kayo bausaho ndak muah, nio sarugo baibadah malai, sarugo yo kandak ai. Kecek ayah awak punyo sarugo yo. Ndak sumbarang urang masuak ka dalam sarugo yo. Ibadah pamalai, sumbayang ndak amuah, puaso tingga, bazakaik apo lai ndak samo sakali. Sarugo lo kandak awak. Ko ayah awak punyo sarugo lah, bang. Mangkonyo, baramal awak dari kini. Karano umua ko awak ndak tahu, bilo mati awak ndak tahu, bilo ado imbau Allah ndak tahu. Awak ndak bisa mampacapek mati awak, ndak lo bisa mampalambek. Kalau lah kun kecek Allah, lah iyo kecek Allah, mako mati awak lai. Kok ndak ado amal ka manga awak? Yang manunjuakan awak di akhirat nanti tu amalan awak. Ditolong awak dek amalan awak. Takah tu bana awak di akhirat nanti. Kalau ndak ado ibadah awak di akhirat nanti, ka manga awak di akhirat? Jan sampai maratok lah awak di dalam kubua. Ndak ado amalan awak. Lah, mangko perbanyaklah amalan awak sabalun awak dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ado sabuah carito, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, tahu awak? Lai panah mandanga namo Syekh Abdul Qadir Al-Jailani? Basabok samo Syekh tu alah? Di ma basabok? Di asrama. Itu Abdul Qadir tu. Tu Muhammad Abdul Qadir tu. Abdul Qadri. Nyo Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, seorang wali Allah yang iduik di zaman dulu. Murah tahu zaman sia iduik. Yang mano Syekh Abdul Qadir Al-Jailani itu adalah seorang wali Allah. Katiko Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ko sedang bamanuang, sedang mangecek-ngecek samo murid. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ko mangecek samo murid, babincang-bincang samo muridnyo. Katiko itu tibolah seorang orang Yahudi. Tibo orang Yahudi kapado Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ko. Ah, kecek orang Yahudi ko tadi, "Wahai Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, kok iyo engkau wali Allah, kok iyo engkau seorang ulama, seorang orang yang dimuliakan oleh Allah, kini ambo tantang engkau. Lah, ambo tantang engkau, wahai Syekh Abdul Qadir Al-Jailani." Ditantanglah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani oleh orang Yahudi tadi. Apo kecek orang Yahudi ko tadi? "Wahai Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, di ujuang sinan tu, ado banyaknyo 500 kuburan. 500 kuburan, kok 500 kuburannyo, 500 nyo mayeknyo. Yang 500 mayek tadi, cubo engkau cari ma mbah ambo, ma kakek ambo, cubo engkau cari, wahai Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kok iyo engkau wali Allah, cubo engkau cari ma kakek ambo antaro yang 500 ko." Ditantanglah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani oleh orang Yahudi tadi. Katiko itu, mampirlah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kapado makam yang sabanyak tu tadi. Yang 500 makam tadi, mampir Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ka sinan. Bakatolah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, "Bangun, bangun cek Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kapado mayik yang 500 tu tadi. Katiko lah disabuik dek Syekh Abdul Qadir Al-Jailani bangun-bangun tadi, mako jagolah suruah mayik tu, tagak mayik tu suruah. Tagak mayik tu ka 500. Katiko Syekh Abdul Qadir Al-Jailani mangecek, "Bangun, wahai mayik, bangun. Bangun, wahai ahli kubur," kecek Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, tagak ka 500. Katiko itu heranlah urang Yahudi ko. Dan Syekh Abdul Qadir mangecek kapado 500 mayik ko tadi, "Wahai ahli kubur, iko cucu sia ko?" cek. "Sia yang punyo cucu? Ko, cucu sia ko?" Ah, mangeceklah antaro 500 mayik tadi. Ado urang paliang balakang mangecek, "Itu cucu ambo." Ah, kan basobok dek Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Katiko itu, maikuiklah urang Yahudi ko kapado Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Pulanglah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani basamo muridnyo tadi. Mangeceklah muridnyo tadi kapado Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, "Wahai guruku, iyo gadang karamah engkau tu, eh. Gadang karamah engkau, gadang kalabiahan engkau. Bisa mambangunkan 500 mayik, bisa mambangunkan 500 kuburan yang baisi mayik sabanyak tu, ah. Tahu engkau iko cucu sia, bahayo engkau, wahai guruku," cek. "Gadang karamah engkau," kecek murid ko kapado Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Katiko itu mangeceklah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, "Wahai muridku, itu ulun sabarapo gadang karamahnyo itu. Lah, alun gadang bana karamahnyo lah itu, wahai muridku." Disampailah dek Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, wah. Karamah yang paling besar, kato Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ialah katiko orang tersebut melakukan keburukan, namun kito rubah urang itu dengan kebaikan, itu adalah karamah yang paling besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani manyabuik takah tu tadi, karamah yang paling besar itu, karamah yang paling gadang itu, katiko awak lah bisa mambuat seseorang yang buruak, yang jahek, urang tu elok dek awak lai. Yang biasonyo urang tu ndak nio baibadah, sumbayang pamaleh, kini urang tu rajin dek awak sumbayang, rajin dek awak ka surau, itulah gadang karamah awak tu. Lah bisa marubah urang yang ndak biaso sumbayang, wajak kini sumbayang, lah rajin sumbayang. Lah, itu karamah yang paling besar, kato Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Tetapi katiko kito berbuat baik buliah, berbuat sesuatu yang elok itu buliah. Tetapi katiko kito lah maraso lebih baik, itu yang ndak buliah lai. Berbuat baik itu buliah, berbuat sesuatu yang elok itu buliah, tetapi maraso baik daripado orang lain itu yang ndak buliah. Maraso lebih ancak daripado orang lain itu ndak buliah. Maraso lebih gagah daripado orang lain itu ndak buliah. Karano awak-awak samo makhluk Allah. Ndak ado awak manang-manang fisik doh. Awak samo-samo gagah, santriwan samo gagah, santriwati samo-samo rancak. Ndak ado awak saling manjatuahkan sasamo muslim. "Man adza musliman faqad adzani." Iko sabda Nabi ko. "Man adza musliman faqad adzani. Wa man adzani faqad adzallah." Orang yang menyakiti orang muslim, kato Nabi, samo dengan orang tu menyakiti ambo, kato Nabi Muhammad. Dan orang yang menyakiti ambo, kato Nabi Muhammad, samo jo nyo menyakiti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, takah tu, ah. Kan awak banyak kini tu, saling-saling mancaci, mahino. Lah, balabiah dari kawan saketek bakecekan, bagalakan, ado kakurangan kawan, bakecekan, bagalakan, babuli kawan, barandahan kawan. Utak kawan kurang mampu, bakecekan kawan pakak. Awak ko ndak ado yang pakak doh, tapi awak yang mamakak-makakan utak surang. Lah jaleh utak pakak, baraja maleh. Kan banyak lo urang takah tu. Utak pakak wah, baraja maleh lo, ko cadiak lo wah. Lah. Jadi definisinyo tadi, jan awak panah manjatuahan sasamo muslim. Mahino sasamo awak ko, kawan-kawan awak, santriwati jo santriwati, santriwan jo santriwan. Ingek, lah, ingek ko, kato-kato ko. Bulan dan matahari samo-samo makhluk Allah yang bercahaya, namun bercahayanyo di waktu yang berbeda. Langik kato-kato yo. Bulan dan matahari samo-samo makhluk Allah yang bercahaya, namun bercahayanyo di waktu yang berbeda. Iyo, kawan awak kini lamah, kaji ndak dapek, mainek payah, fisik lamah, ma tauan inyo sukses lo dulu daripado awak bisuak. Ma tauan kini awak bacahayo, bisuak inyo lo bacahayo lai. Kan bisa awak ambiak pelajaran tadi tu. Matoari samo bulan kan samo-samo bacahayo dah. Tapi waktunyo babeda. Matoari bacahayonyo di siang, bulan bacahayonyo di malam. Takah tu pulo kawan-kawan awak. Ma tauan kini nyo alun bacahayo lai, alun masonyo bacahayo lai, alun masonyo dipuji-puji urang lai, alun masonyo nyo paguno di urang lai. Ma tauan bisuak inyo lo paguno di urang lai. Lah, tu mangkonyo jan panah awak manyakiti sasamo muslim. Harus kasih sayang awak samo muslim ko. Fis syafaqati wan nasihati. Awak harus kasih sayang dan nasihat kapado sasamo muslim. Jan saling manyakiti orang muslim. Karano telah dijelaskan di hadis Nabi tadi, siapa yang menyakiti orang muslim, samo dengan inyo menyakiti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan siapa yang menyakiti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, samo dengan inyo menyakiti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau lah Nabi Muhammad wak sakiti, baa jadi lai. Karano itu panolong wak bisuak. Itu panolong wak yang maagiah sapaik kapado wak bisuak. Lah, karano Nabi Muhammad yang akan manolong wak bisuak, kalau iyo awak rajin-rajin basalawat kapado Nabi Muhammad. Tapi katiko urang sabuik namo Nabi Muhammad, awak enggan jo basalawat, baa dia. Walaupun awak ndak ingek jo Nabi Muhammad, tatapi tetap Nabi Muhammad ingek kapado awak, karano awak umaik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katiko itu Nabi panah bakumpul jo sahabat, panah Nabi bakumpul jo sahabat, singkek carito, Nabi manjawek, yang mano sahabat tu batanyo, "Sia golong-golongan yang mulia ko sabananyo, wahai Nabi?" Singkek carito dijawek lah dek Nabi, katiko itu Nabi lah manangih, mandanga sia golongan-golongan yang mulia. Dijawek lah dek Nabi Muhammad, golongan-golongan yang mulia tadi tu, golongan-golongan yang soleh itu, inyo adalah umat ambo yang berada di akhir zaman. Takah awak ko, kan di akhir zaman ko. Berarti awak ko lah umat-umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berada di akhir zaman. Itulah golongan-golongan yang mulia, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, ko Nabi Muhammad akan manolong awak bisuak di dalam akhirat, katiko awak diagiah syafaat dek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antara manisnya syahadat dan dahsyatnya syafaat. Takah tu, manis syahadat, dahsyat syafaat awak bisuak di akhirat, itu yang akan manolong awak bisuak di akhirat kalau ndak ado ibadah awak lai. Mangko daripado kini, siapkanlah ibadah awak. Karano di akhirat nanti, kalau malaikat lah mananyo kapado awak, apo yang kau karajokan salamo di ateh dunia? Kalau ndak baibadah awak salamo ko di ateh dunia, apo nan kau jawek? Awak sibuk di dunia mancari pitih, sibuk jo anak bini, sibuk jo karajo awak, seakan-akan Allah yang maagiah bini kapado awak, yang maagiah arato kapado awak, lupo awak kapado Allah. Ado sabuah carito, Sa'labah kan? Sa'labah tu dulu nyo urang bansaik. Sabansaik-bansaik ko nah. Sampai-sampai saruang untuak sumbayang lai ciek baduo di bumi lai. Takah tu bana bansaik Sa'labah tu. Singkek carito, katiko itu Sa'labah ko mintak kapado Nabi Muhammad untuak didoakan bia Sa'labah ko kayo. Tu mah bantuak e katiko lah didoakan dek Nabi Muhammad, bia Sa'labah ko jadi kayo, namun inyo lupo kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katiko itu putuih sumbayang Sa'labah ko. Jumat ndak namuah lai, jamaah ndak namuah lai, sumbayang jamaah ndak namuah lai, bazakaik ndak namuah lai. Beranglah Nabi Muhammad katiko itu kapado Sa'labah. Sampai-sampai Ado seorang fakir miskin yang datang kapado rumah Sa'labah, ndak diagiah dek Sa'labah ko, malah diariak dek Sa'labah. "Manga angkau kamari? Ambo ko dulu bansaik, bia manjadi kayo ko payah bana. Bausaho ambo dulu, baru ka kayo. Kini engkau maminta-minta kapado ambo." Diusia pangemis ko dek Sa'labah, tadanga kaba dek Nabi Muhammad, mangko beranglah Nabi Muhammad kapado Sa'labah ko tadi. Singkek carito, katiko itu, Sa'labah ko nio pai maagiahan zakaik kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katiko itu, Sa'labah diantaan zakaik kapado Nabi Muhammad, ndak ado ditarimo dek Nabi Muhammad doh. Ndak ditarimo dek Nabi Muhammad zakaik Sa'labah ko doh. Karano Nabi Muhammad lah mandanga kaba bahwasanyo Sa'labah ko lah sombong, lah tingga jamaah, ndak namuah bazakaik lai, lah lupo jo Allah, ndak namuah mangaluan harato lai. Berang Nabi Muhammad, dicampaknyo sadakah ko ka tanah. Katiko itu, pailah Sa'labah ko tadi kapado Umar. Pai Sa'labah ko kapado Umar, maantaan zakaik tadi. Katiko lah tibo di rumah Umar, apo tanggapan Umar? "Falam yuqabbilha." Umar ndak pulo maambiak zakaik itu tadi doh. Ndak ditarimo dek Umar zakaik itu tadi. Lah, ndak tarimo dek Umar bin Khattab. Katiko itu, pailah Sa'labah ko kapado Abu Bakar lai. Katiko lah tibo pulo di Abu Bakar, ndak lai ditarimo dek Abu Bakar doh. Lah pasrah Sa'labah ko. Dan tarakhir, painyo kapado Utsman bin Affan. Namun, katiko itu Utsman bin Affan indak pulo manarimo zakaik Sa'labah. Dan matilah Sa'labah dalam keadaan tidak baik-baik saja. Lah, mati dalam keadaan su'ul khatimah. Nio awak mati su'ul khatimah, mangko siapkanlah ibadah awak kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, sebagai kesimpulan ceramah ambo pagi kini, yang pertamo, selagi Allah memberikan kesehatan kapado batang tubuah awak, matian, matian, matian. Lah, selagi Allah masih memberikan kesehatan ka batang tubuah awak, umua panjang, razaki mudah, mangko baramallah awak dari kini, karano ndak mudah di akhirat bisuak. Ndak ado amal awak di akhirat bisuak, apo yang ka manolong awak di akhirat bisuak? Lah, yang kaduo, ingek kato-kato iko, bulan dan matoari itu samo-samo bercahaya, namun di waktu yang berbeda. Jan panah awak manjatuahan samo-samo awak. Mungkin inyo kini lun waktunyo bacahayo lai, lun waktunyo baguno lai. Mungkin bisuak paguno lo inyo daripado awak lai. Lah, jan pernah awak manyakiti sasamo awak. Mungkin hanyo itu yang dapek ambo sampaikan. Ambo yang indak caradiak pandai, ilmu tasimpan dek Allah. Kok sentuang tolong dibilai, tando kito saagamo. Buruang Irian, buruang cendrawasih. Cukup sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.